kami atas nama Panitia Pelaksana Haul Kiai Haji Abdul Rahman Sarip yang ke-43 mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada jemaah baik warga Desa Barujaya ataupun warga Desa Samuda yang telah membantu terlaksananya acara pada hari ini, baik berupa sumbangan dana, tenaga, pikiran. Alhamdulillah acara pelaksanaan haul Guru Haji Abdul Rahman Sarip yang ke-43 atau yang lebih dikenal dengan Tuan Guru Haji Taris berjalan dengan sukses dan lancar. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Bapak Ibu jamaah yang kami muliakan, mari kita awali acara haul ini dengan membacakan Ummul Quran surah Al-Fatihah dengan harapan acara berjalan dengan lancar, penuh berkah dan mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Untuk pembacaan surah Al-Fatihah kami mintakan kepada Ayahanda waktu tempat dipersilakan. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته الكرام، خصوصا لمربنا العارف بالله الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، ثم إلى روحي العارف بالله الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روحي العارف بالله الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم إلى روحي العارف بالله الشيخ عبد القادر الجيلاني وجميع أهل سلسلة سمني والقادرية ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. شيء لله لهم الفاتحة. Terima kasih telah berkenan membacakan surah Al-Fatihah. Semoga Allah mengabulkan permohonan hajat kita baik dunia dan akhirat. Hadirin wal hadirat jamaah yang kami hormati, marilah kita dengar bersama-sama mau'izah hasanah yang akan disampaikan oleh Ayahanda Tuan Guru kita Muhammad Alfi. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita perbanyak mengucap alhamdulillah di lidah kita, di mulut kita, sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita yakini di hati kita, di i'tikad kita bahwasanya segala-galanya, baik umur kita, kesehatan kita, hidayah, petunjuk, itu semua dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada istri-istri Sidin, anak cucu Sidin, sahabat, pengikut sampai hari kiamat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang ulun muliakan para habaib. Adakah Habib sini? Oke, amun ada. Oke. Bila kadada ya nang kadada. Oke. Yang ulun muliakan dan yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para tuan guru, guru-guru agama. Kita doakan mudah-mudahan sidin-sidin ini dipanjangkan umur, disihatkan badan, diluaskan rezeki,
dikabulkan hajat-hajat sidin dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Doakan juga ulun. Tak tinggal tadi kelumpanan mengucap seorang. Inggih. Amun masih guru Saparudin Samarinda, mudahan jisidin bertambah pulang bini. Ulun kedua bini itu mengucapkan itu. Inggih. Ini pian sebenarnya ulun nih sambil grogi juga nih. Segelitiran juga nah. Ceramah dihadiri oleh bubuhan tuan guru, gair juga pian. Inggih. Kada gegempangan pian nyaman aja, mendengarkan aja. Adep tatawa aja kan. Ulun nang berisiko di sini. Inggih. Harai, inya pian nang ulun khawatirakan tuh nang kakaya ini pian. Ceramah tapi dihadiri bubuhan habaib tuan guru. Ngalihai kada kau dibayangkan. Gair asa gelitiran. Bilang panas dingin betisnya nah. Nggih. Itu. Jadi acara-acara nang kayak ini nang maulah gair, maulah hara lawan waktu akad nikah. Inggih pen waktu akad nikah tuh sama juga asa gair benar. Kenapa? Ceramah nang kayak ini bisa tak puntal-puntal. Nang sudah hafal bisa kada hafal lagi. Nggih. Jadi kena amun ulun tak puntal-puntal ceramah. Maaf benar harap dimaklum aja. Nggih. Nya ulun tadi kalumpanan jumbo kitab. Nggih, hendak berkitab kalau tak salah sulah juga membaca, baris-barisnya salah. Takutan juga. Banyak bantuan guru. Nggih. Jadi baik kada berkitab karena sama sekali. Ibarat layau tuh kemana-mana kalau lagi benyuknya layau nah ceramahnya. Nah. Nang kayak ini nah waktu akad nikah pian maharai juga. Ulun biasa sekali nikah. Sekali. Berenai. Ada bini ulun berenai. Tuh, inggih. Inya bila tak salah-salah tatalu hara bisa tak salah pian. Ujar pangulo, saya nikahkan engkau si Ano bin si Ano dengan si Ano binti si Ano dengan mahar. Misalkan yang ayahnya sendiri telah mewakilkan kepadaku untuk menikahkan dengan engkau dengan mahar 100.000 rupiah dibayar tunai. Ini tatalu harak benar nih, talo menggitir nih, gerugi benar. Ulun terima menikmati si Anu bin si Anu aja. Tatalu harak benar, orang ulun terima menikahi, adanya ulun terima menikmati. Nah jakawan tabungkar nang di dalam hati nih, hendak lakas. Kalau tersipak nih, maaf benar guru lah berdiri nah. Hendak ulun kada berdiri, kasihan nang di hujung aja. Hah? Kalau gulu tak pelihor, jadi baik ulun nambah kalah. Oke, itu. Kenapa nang diceramahakannya? Kalihain nah, kada bekitab nih ya. Nah, hari ini kita ya memperingati Isra Mi'raj mungkin lah. Dan haul kai kita lihat dulu nah kalau tak salah mau ucap memberi supan. Ujung pakaian aja orang salah mau ucap. Kiai Haji Abdurrahman Sarip bin Ahmad sila Ahmad Tohalus lah. Inggih. Kenapa mati orang kali tapi apa nya ulun jauh begena di situ. Inggih, itu. Nah, kita kenal kan, mungkin pian ibaratnya kada perlu ulun kisahkan lagi kenal haja udah lawan sidin gara-gara yang lah. Siapa sidin? Sidin adalah ulama yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira ya lah. Yakin menggira-gira kita itu ya lah. Sangka baik ya lah. Nah, itu. Sidin adalah siapa? Alim. Orang alim. Mawa kira-kira yo nang secara zahir saja, jangan secara hakikat bepandirna. Timbul alimnya kira-kira kada bakal kajian. Hah? Mau kira-kira? Nang jangan bepandir hakikat, tapi nya mau aja mun Allah menghendaki, nah jangan itu Allah, kena aja. Ya Allah. Kira-kira sidina mengaji kada lagi dulu ya? Mengaji Bang ya Allah.
ngaji di beberapa pesantren di mana-mana ka guru sidin arka betulis kalau juga guru-guru sidin tanah ini bubuhan sidin-sidinnya takutnya pasti mengaji kada mungkin timbul alimnya nang kayaknya ya Allah amun ulun jangan ditakuni lagi kada ini maaf bener nih jadi ulun kada menceramahi bubuhan sidin ini kada lah kada maaf bener guru lah maaf bener buhan sidin ini tuha di umur tuha di ilmu tuha di ama jadi aturannya kada cucuk ulun nang bano di sini cuman karena dipinta ayo ay baka katulan ay kayak nih pang udah keadaannya nah nih kada percaya tangku nih penonton bayaran ulun nih nah oke inya biar kada lucu ha tertawa buahnya nih ya coba kada tahu ulun sariki benangan di pesantren itu nah ada pun ulun nih ya anom di umur pada enom buahnya maksudnya tak anom daripada buhan siden maksudnya anom di umur anom di ilmu anom di ama aturannya kada cucuk ada cuman mengabulakan hajat panitia ayo ha saa adanya ailah kada apa kalau saa adanya nggih hendak labih dia kada kawa juga lakon ieu pang udah keadaannya nah nggih itu nah lalu orang menuntut ilmu tuh gesan nang apa gesan nang apa menuntut ilmu apakah gesan nang hadang hula betakon mengerti lah pian gesan tuh gesan mengerti lah amun Indonesia untuk apa amun bahasa puhuluan gesan nang apa pokoknya artinya lah bila ulun mau ucap gesan tuh untuk tuh lah tapi lain untuk nang diwerong lain untuk apa ngali ulun kalau taput-tapuntal bahasa Indonesia jadi bahasa kampung ulun aja bila kada paham betakon kono siapa kan paham toh nggih orang menuntut ilmu tuh gesan nang apa nggih apakah gesan nang kayak ulun nih supaya disuruh ceramah di sini kada tapi amun disuruh ulah disuruh ini taput-tapuntal deh nih mic-nya nih nyalakan mic seorang juai menuntut ilmu itu kada gesan nang supaya dipakai orang ceramah nang kayak ini tujuan nang aslinya maksudnya amun disuruh orang bisa ayuha amun disuruh orang kada bisa jangan coba-coba tapi amun hendak disuruh bercobaan bang aja mengalihi itu tujuan kita menuntut ilmu tujuan orang bahari menuntut ilmu sampai kayaknya aturannya niatnya nang apa belum perkenalan kita tadi lagi lah hanya rajo ingat ulun nah kalau kena ibu-ibu betakun han siapa ngarannya aja Ustadz Nambungas samalam ceramah tuh aja kada percaya punya ya kalau asal ada untuk saikong berang kita nah kain haji ulun perkenalan kena ngalih kan kada tahu kena di pasar kah betamon tapi tak ulun kasih nih aja tuh asa guru nang samalam aja nang ceramah di masjid kan tuh aja siapa ngaran sidin yo kada ingat juga pang pokoknya yang penting Ustadz Bungas sidin itu orangnya han ngalih kada tahu amun tahu ngaran nyaman sedikit ngaran ulun M Alfi kapanjangannya Muhammad Alfi itu abah ulun tahu lah kena ngalih kada tahu ngaran asli sidin Salamat yalah di galeri orang siapa sih nek Suyong maka ada besusupanan kita nyambet kuitan ya kalau pangulun mendapat di kusungai kah mama ulun mendapat mesti ya kalau anak siapa nih larut ya kada babah juga kada boleh pada kada babah itu ulun bagena di sini lagi halus tulun di lenteng situ ndak dulu belenteng suberangan kai itu juga belenteng dulu lawas ulun begena di sini cuman lagi halus masih anak ingusan masih aja
Amun wah ini bagaimana artis sudah. Artis papan tipis. Oke. Nah, jadi ulun bagana di sini lagi halus, cuman lahirnya di kampung mama ulun, ambil tuh dibawa ke sini, sudah hendak sekolah SD, lalu kepahuluan tadi hendak sekolah SD tadi kayak itu. Anak ulun satu, oh benak sudah aja. Aku kira aja belum kawin aja baham, putus harapan aja. Maaf benar pula, maaf benar, hingga itu. Bini ulun satu juga, hingga itu. Nomor HP ulun 0852512998 bla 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 bla. Hala titik. Kenapa mati kada ulun sambet semuaan? Kalau ku alang-alang caramah ada nang mawia mengalihi ulun maangkat. Kada tahu ujungnya. Itu. Untung amun dalakian nang mawia. Kalau ku ibu-ibu benahem di atas mawia. Guru aja. Jadikan ulun yang kedua aja. Alih ya. Untung amun HP-nya tepintang kan ulun, amun tepintang di tangan bini ulun, bekunyung HP ulun tuh mau di sungai. Bisa. Jadi rahasia ujungnya. Jadi amun ada keperluan kan ada betakon, ada sepupu-sepupu ulun sini banyak, kayune siapa apa sini nah. Kalau ya hendak bertemuan kena ya kalau asarindo kena kesudahannya. Di mana alamat ulun kan nomor HP ulun nah silahkan. Itu. Amun kawat diri rencaki mau undang nyaman ulun ampih gerugi. Ge. Promosi guru ay. Kalau hampayu. Ya kalau untung-untungan ay. Wah ini zamannya kayak gitu ini. Get mana tadi ya ceramahnya? Nah, orang menuntut ilmu itu gesenang apa? Marti kalau tadi gesan adalah untuk apa? Gesenang apa? Supaya kita kenal siapa Allah. Tapi Allah ada di atas langit lah. Allah ada bertempat, cuman tunjuk aja kasih tahu. Siapa Allah, siapa kita. Jadi bukan untuk supaya dipakai orang ceramah, supaya dikemukakan orang, supaya dihormati orang. Tapi gunanya menuntut ilmu supaya kita kenal siapa Allah, siapa diri kita. Ini bisa pian kasudahannya gara-gara kada menuntut ilmu, sekali menuntut ilmu sebuku dua buku kasudahannya bakaku Tuhan ini Allah Ta'ala aja. Ulun kada na ujar lagi beberapa orang pian datang ke rumah ulun tuh betakan kamana mengaji ilmu sebuku. Kenapa mati tak kaji nang kayak itu gurunya harap bener pian. Nah ini datang amun orang nang masih bujangan pemuda-pemuda inya kadang-kadang minta kanu guru ini supaya payu toh payu lain payu bedagang payu kabibinian supaya pelihatan orang bungas padahal kakak itu pang sudah pelihatan orang amun dasar tampaannya kayak itu udah tampaannya citakannya kayak itu maksudnya kan kalau ada bacaan kah ya kalau amalan kah supaya orang melihat tuh ketujuh. Tapi bila mengaji di situ pian apa dinampakkan oleh orang itu kelebihan, tapi memakai bantuan jin. Gurunya teh. Nah apa? Nah jadinya Allah Taala jadinya dipaculinya jeriji di atas meja. Wah. Inya kada mungkin tahu tuntut haji ilmu ka guru ini tuh amun kada sakti dulu dipandangnya, amun kada alim, kada hibat dahulu dianggapnya wali dahulu, amun masih dianggapnya waluh aja dahakun. Nggih. Dianggapnya wali dahulu. Kenapa nah jeriji dipaculinya di atas meja. Nah ini orang nang datangkan ulun nang somba kisah nang betubat di hadapan ulun tubatakan alhamdulillah kon betubat. Nah jeriji dipaculi oleh gurunya. Nah jadinya Allah Ta'ala jadinya. Nah tangan paculnya di atas meja. Ambil tuh disambungnya pulang kagum jadinya. Oh wali sakujinya orang nih. Inya kita nih bila melihat nang aneh-aneh belalu wali halage. Ya kalau
Matiem harus tahu takrif wali itu kan ya. Kalau kira-kira guru-guru di sini rancak haji sudah menyebutkan kalau mengapa ciri-ciri wali ya. Kalau kadang-kadang orang wali itu kada tapi ada nampak khawarikul adat ya. Kalau kadang-kadang orang-orang nang jahat nang nampak khawarikul adat tuh ada kan, orangnya kada sing sembahyangan sembahyang 5 waktu kada, puasa kada, tapi bila minta banyu kan orang itu kabul. Karena tuan guru benuk kada inta-intatnya, tahu lah pian kada inta-intatnya, tahu kada, yang penting ulun nyaman berucap dulu. Maaf bener lah ulun nih kayak sebelum motor juga mbahnu pian bila lewas sasain tinggi gasnya. Jadi maaf bener nih kamahiran kayak ini nah, kamahiran. Padahal hendak kayak nang lembut kayak orang menuntut ilmu itu niatnya ngalih kada bisa pian mengubah gitu kamahiran sudah. Nggih. Nah. Jadi gunanya menuntut ilmu itu supaya kita kenal siapa Allah, siapa kita. Innallaha ala kulli syai'in qadir fa'alul lima yurid. Di situ aja kan kita kada kenal bahaya. Ya Allah, kita sembahyang misalnya aja ulun ni ka mana-mana kalah tahu junah pandirannya nah. Misalnya kita sembahyang, bagus kada sembahyang ni tak? Bagus kada? Bagus? Nyata bagus sembahyang. Sembahyang wajib kah? Sembahyang sunat kah? Pasti bagus. Itu. Tapi inya kada menuntut ilmu, kada kenal siapa Allah, siapa inya. Lalu inya sembahyang. Allahu Akbar saja. Beniat sarabanya. Tapi ada tapinya. Perasaan inya nang bubujuran hendak sembahyang inya. Nang bubujuran mengarasi diri hendak sembahyang inya. Lalu dikarasinya behimat kawa katuju ada kira-kira Tuhan kayak itu. Padahal orang ini sembahyang tapi hatinya mengakui perbuatan Allah napa kehendak inya, padahal yang berlaku kehendak siapa? Kehendak Allah. Ya Allah, kehendak Allah, kehendak kita tuh kisahnya aja. Pian tadi datang ke sini misalnya kan pengumuman hari Senin sesudah zuhur akan diadakan haul, lalu pian hendak datang. Zahirnya pian nang baka hendak, hakikatnya Allah nama hendakakan. Hakun kada hakun harus mengakui Allah nama hendakakan. Walaupun amun ditataliti secara zahir kayak seorang lain hendak ya kalau amun dasar kada hendak berebeh direnjang taguringan sampai orang tuntung. Kada tak kasini secara zahir dasar bujur kita nang baka hendak diindahkan udah dasar kayak kita juga tapi secara ilmu itulah secara ilmu Allah nang baka hendak fa'alul lima yurid. Sembahyang kita yakin hati kita nama hendaki sembahyang nih sarik kada Allah marabut sifat sidin, marabut sifat kudrat iradat sidin. Itulah. Nang beisi sifat iradat siapa? Allah Ta'ala aja surangan. Lalu inya kawa sembahyang asa inya hanang kawa bujuran. Dengan inya kehendak inya nama ngawa akan inya sehingga tuntung sembahyang. Berarti kudrat iradat diakuinya. Direbutnya pun Allah Ta'ala cuman kada kawapang merabut, cuman inya mengaku-ngaku bukan dikatujui Allah Ta'ala sembahyangnya, tapi Allah Ta'ala kada katuju, Allah Ta'ala syarik. Zahirnya baik, batinnya jahat. Ya kalau guru lah kada percaya periksa seorang di kitabnya Allah kayak tak. Oke. Nah itu fungsi kita menuntut ilmu supaya napa? Supaya ibadah kita bujur-bujur ibadah ngarannya. Jangan secara zahir dilihat orang ibadah, secara hakikat dilihat Allah Ta'ala maksiat. Ya kayak itu tadi sembahyang tapi merasa inya nang bubujuran bak handak kawaknya inya
Nah, Allah Ta'ala merabut sifat ko, Orang nang bujur itu, nang beilmu itu, nang apa? Yakin inya kawa mengerjakan ibadah, ini jenya pertolongan Allah. Ini kehendak Allah nang bubujuran berlaku, ini kudrat Allah Ta'ala nang bubujuran berlaku. Sampai tuntung kawa sembahyang, ya tak ucap alhamdulillah jenya. Karena yakin ditolong Allah. Amun kada menuntut ilmu, banyak sembahyang, banyak puasa, banyak macam-macam ibadah. Di dalam kitab Al-Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala disebutkan, berapapun banyaknya ibadah seseorang, walaupun ibadahnya seperti ibadah malaikat, mulai awal dijadiakan sampai kiamat kada bersesatupan beribadah, tapi kada disertai dengan ilmu, halaka ma'al halikin, tetap orang itu binasa beserta orang-orang yang binasa. Ujar Imam Ghazali, kada ujar ulun. Amun ujar ulun, hilang mau sandal ulun. Gitu. Tapi ulun yakin bukan piane percaya aja. Itu. Nah, apalagi khasira ma'al khasirin. Rugi beserta orang-orang na rugi, padahal beribadah. Lapah beribadah tapi kada disertai ilmu, halaka ma'al halikin, khasira ma'al khasirin. Binasa beserta orang-orang yang binasa, rugi beserta orang-orang yang rugi. Berarti je amun pacangan kada diterima je sembahyangku je, ibadahku, baik aku kada usah sembahyang lagi tu je, belapah-lapah tu je. Maulah panas saja nih. Kada begian. Salah pemikiran. Kalau sudah tahu kalau kita kada menuntut ilmu, ibadah kayak apa aja kada diterima, tetap menjadi orang nang binasa, pemikiran yang tepat kira-kira kayak apa ya? Oh, amun kayak itu aku je baik menuntut ilmu tuh je berarti tampuli masih hidup. Guru-guru banyak di sini nasidin nah, ya kalau ada nang majelis taklim di masjid sini ada kah guru? Ada nang majelis taklim di masjid sini ada, menyamannya, untungnya buhan pian ni nak guru hakun belepah datang ke sini siden. Hakun siden meluangkan waktu siden datang ke sini. Mengisiakan majelis taklim, tinggal piannya aja lagi hakun belingkang kadinya mulai rumah ke sini. Supaya nang apa siden ni, supaya dapat amplok kah, supaya napa kada, supaya salamatan beritaan kita. Panas nih mesinnya udah nek. Kena kada mengerti ya, kalau mungkin kan guru di sini kira-kira sidin kan lembut menyampaikan ya, kalau nya ulun pirsinya pirsi lakunya pian neh ngalihain nah itu. Jangan salah pahaman, jangan salah pemikiran. Kena aja amun kada sah je sembahyangku, kada sah ibadahku kada terima, baik ampih aku je sembahyang. Salah tadi salah. Jangan, tuntut ilmunya. Mudah-mudahan dengan ada niat menuntut ilmu dan dasar memang dijalanakan berikutnya menuntut ilmu, mudah-mudahan nang dahulu diterima Tuhan aja. Ya kalau nang akan datang mudahan bagus hasilnya. Kayak tadi. Dang hula menyambung lah, apalagi nih? Semua lagi. Nang apa lagi gunanya menuntut ilmu tuh, nang apa? Tujuan orang menuntut ilmu tuh nang apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tiada aku jadikan ujar Allah Ta'ala jin dan manusia kecuali gesan beribadah kepada aku, tapi bil ilmi tapinya. Ya supaya sah ibadah tadi. Supaya kau membujurakan ibadah tadi, nah menuntut ilmu tuh supaya kau membujurakan ibadah. Tapi lah ading-ading lah. Ading-ading. Menuntut ilmu tuh kada gampang, banyak cobaannya. Kadang nang langsung berhasil kayak bubuhan sidin ini takunihan lah, pasti banyak cobaan sidin. Ya kalau kadang nang langsung nang praktis nang timbul jadinya orang alim. Kayak bubuhan sidin nah timbul jadinya alim kada. Dicoba Tuhan dulu, dicoba Tuhan. Ada pian awal masuk pesantren pindah nyaman ekonomi kuitan. Jangan pasti kuitan mau ongkosi, kalau kebiasaannya tuh nah atau siapa kah mau ongkosi, jarang mau ongkosi diri seorang lah. Pasti umpat di kuitan kebiasaannya, lo anggaplah lo di kuitan supaya nyaman memaham.
Misalnya awal-awal masuk pesantren, kuitan mau ongkusi pindah lancar-lancar aja nah. Gawian pindah bagus saja, ekonomi pindah bagus saja. Imbah setengah tahun, ambah setengah tahun pindah macet. Cobaan. Bah aja. Ulun bah hendak ampih pesantren aja. Napa aja kuitan? Bagus sudah kamu menuntut ilmu, senang kuitan. Orang bahe masih kakawanan nukar pinto, nukar guringan, nukar es. Ulun bahe es wastu kawa pinto kada kawa supan ulun. Cobaan, cobaan. Amun hendak sukses tahane. Tahane. Itu kada usah juga minta-minta anu kawan. Kak intaam aku kada berduit. Jangan. Jangan, cobaan. Kalau hendak jadi orang sukses, tahan makanya dicoba. Hah? Itu aja kecobaannya aja, kada. Cobaan itu kada tantu ibarat mengaji lah, ibarat mengaji nih. Namun cobaan berumah tangga lain pulang, cobaan di masyarakat lain pulang. Ya kalau ini cobaan mengaji aja lah, cobaan menuntut ilmu dah lah. Ada nang disakitakan penghidupan, sehingga bakurang ungkos tahan kada. Ada nang dinyamanakan. Waktu awal-awal menuntut ilmu, kuitan sederhana aja mau ungkos sedikit. Sekalinya sudah setahun mengaji, sugih beka kejutan kuitan. Tasipak tungkul kayak emas. Kada emas kayak tungkul kada. Amun emas kayak tungkul kenapa benar? Gitu. Sugih kuitan lancar usaha. Awal masuk pesantren kada ada bisa sepeda motor. Jadi genai di pesantren kada kau beulak kemana-mana. Duit kada tapi ada. Jadi hendak ke kafe kemana kada kawa. Kalau sekalinya ambeh setahun menuntut ilmu, sukses kuitan berusaha. Alhamdulillah nakain aja. Jadi kawan nukarakan ikam sepeda motor aja. Ikam nah hendak mirek nang apa? Hendak nang Kawasaki kah? Ada mirek sepeda motor Kawasaki. Suzuki kah? Napa-napa abah aja, yang penting kau ditunggang puga asal PCX aja. Napa-napa aja tapi ujungnya asal PCX aja. Hitungannya kada pilihan, kuitan, pilihan seorang. Lalu ambeh setahun sekolah pesantren kawan nukar sepeda motor kuitan. Nang asalnya kada pambulik rancak bulik ke rumah. Menggulimeng sepeda motor. Tahu gulimeng? Ya menjepai maksudnya membawa maksudnya kan. Itu. Nah, membawa sepeda motor kaholo kahiler mau kur timbok. Itu. Rancak kada belajar. Beulak kasih itu kamari taliwat waktu. Misalnya kan belajaran jam 3. Lihat jam, para kode jam 3 alang-alang mangges saja aja. Tarusakannya pulang. Baka kawanan sepeda motor tadi. Asalnya rutin begana di pesantren. Ambeh bisi sepeda motor, ongkos gesan mawarung. Maksudnya kan ke kafe kemana-mana. Wah ini orang artinya lah. Itu tempat-tempat nang itu tau, nang tren-tren wah ini tau lah. Anak-anak muda wah ini. Ya kalau umpat ju nongkrong di situ, taliwat waktu belajaran. Akhirnya napa? Rancak membulus. Kasudahannya tak ampi-ampi. Dicoba Tuhan lawan kasugihan. Jangan dikira santri ini hanya dicoba lawan kesakitan. Kasugihan itu pun bisa menjadi cobaan. Bila salah tanggapan, bila salah pahaman pemberian Tuhan, bisa gagal seorang mengaji. Ulah-ulah kada kakaruan mau kur timbuk. Ampih pesantren kasudahannya. Ada juga pian santri itu penuntut ilmu itu dicoba oleh Allah Ta'ala lawan apa? Ada yang menawari begawi kadang-kadang. Bagus sudah inya di pesantren 1 tahun 2 tahun kan. Mungkin 1 tahun ilmu alat masih dikaji kan, tengah 2 tahun masih ilmu alat misalnya. Hanyar bibiya masalah hukum kan. Ini nih. Tang ada para ke rumah. Mati tang. Lain tang sebenarnya itu. Pas lah anggaplah ya kalau. Pas ada orang menawari para ke rumah tetangga nih kalau atau keluarga. Toh aku tuh katuju bener lan orang pesantren ini masih orang pesantren ini jujur.
Kayak itu kalau orang pasantren masih jujur aja, padahal bawang kawan rancak hilang dapat inya. Nukar udul sekali wastu setahunan. Nyampun kawan dibukanya pokoknya piciknya tak kawadeh inya lakas saja kawan ampun kon habis nah. Jadi bagus sudah si utuh nih mengaji, si aluh nih mengaji di pesantren, keluarga mana ware, tetangga mana ware, tuh hendak 4 begewi atau jadi toko kok jah kena ku gaji aja 3 juta sebulan aja. Aku yakin ikam jujur orangnya aja. Anak lain aja kalau mau ikar, berpikir aja tarima ampeh pesantren, kada diterima sayang 3 juta, mararan gesan bebini setahun mani 30 juta kau melamar si Allah. Pikirnya ngado aja hakun hatarima harana aja gagal. Tuntut dahulu ilmu tampuli utak nih masih nyaman masih aja ya. Kalau kada banyak pikiran, amun sudah beanak becucu sarabnya banyak yang dipikirakan, tampuli masih jomblo kada banyak pikiran, asal ada pamakan, asal ada dinginum, asal ada sabun sarabanya tenang. Ya kalau tinggal menuntut ilmu, tinggal mahapal, tinggal belajar, tinggal mutolaah, tinggal muzakarah lagi nah nyaman kayak itu. Akhirnya gagal juga. Ada lagi cobaan yang paling berat, ada lagi cobaan yang paling berat. Bibinian betawar hendak inta kawini, atau ada orang tuha hendak mengawinakan awan anak sidin. Toh aja aku tuh lawas sudah memperhatikan ikam nih aja, tapi pindah taberurut aja kopiah pindah longlop aja, baju pindah anu aja kan. Aku tuju bener orang pasantren itu aja hakun atuh lawan anakku aja, kada salarang-larang ngajujuran, kada sarana kayak orang amas sakilo duit 100 juta aja diam. Larang pada orang, maksudnya kadena kayak orang misalnya 30 juta ikam tuh saka mampu ikam haja, nam penting anakku lawan ikam, padahal mengaji hanya bibiata cacap hingga berpikirai kada diterima nih, kada dihakuni, pas benar pujaan hati yang ditawarakan dilepas bisa diambil orang. Amun kawin ampih mengaji bingung jadinya tapi amun hendak ditakdirakan Tuhan jadi orang nang beuntung tahan. Kalau orang itu ditakdirakan Allah Ta'ala hendak menjadi orang nang beuntung dunia akhirat, tahan cobaan nang apa aja nggak. Ditawari orang tadi apa tadi, disakitakan tahan, dinyamanakan tahan, ditawari begawi tahan, ditawari bebini akur tahan, maksudnya juga tahan. Itu Allah Ta'ala hendak menjadikan orang itu jadi orang yang beruntung. Kenapa? Karena ada beberapa ciri apabila seseorang itu hendak dijadikan Allah Ta'ala menjadi orang yang beruntung dunia akhirat. Kenapa? Mulai lagi halus dimudahkan Allah Ta'ala jalan penuntutan ilmu dan ibadah. Orang itu bila hendak ditakdirkan Tuhan jadi orang yang beruntung, mulai lagi kakanakan, mulai lagi halus dimudahkan oleh Allah Ta'ala jalan-jalan penuntutan ilmu, dimudahkan Allah Ta'ala jalan-jalan ibadah. Tapi amun sebaliknya ia nang sandet terus, dapat cobaan gagal langsung, hendak sembahyang ke masjid dapat hujan menyarah langsung, macam-macam cobaannya pian. Ini gesan ading-ading santri, jadi jangan hendak langsung nang praktis. Kalau orang alim tuh nang kadang nang harus bila bersurban di kepala, maaf aja nih kada mana maksudnya tuh kan bila sudah bersurban di kepala nyata alim, kita sangka baik aja bang ya kalau orang, cuman namun hendak memulilit siapa apa kawai, pulilitnya siapa kawa. Nang dimaksud alim tadi sekurang-kurangnya nang apa? Nang asalnya cinta dunia jadi cinta akhirat.
Asalnya kepentingannya keberuntungan dunia aja, berubah mencari keberuntungan akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ujar Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, takwalah kalian kepada Allah. Dan hendaklah tiap-tiap diri kita nina manalite mempariksa adakah sudah nang disediakan gesan hari isuk. Isuk lain isuk Salasa, demi ini Senin isuk Salasa. Nang dimaksud isuk itu ujar Allah Ta'ala, beretaan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Hendaklah beretaan kita nih, siapakah? Manalite mempariksa adakah sudah nang disediakan gesan isuk. Nang dimaksud isuk itu sakratul maut. Isuk lain Salasa. Adakah sudah nang disediakan gesan isuk? Ada aja sudah nukar iwak ya, beres masih ada aja, sayur ada lain. Nang dimaksud Allah Ta'ala isuk ini, isuk waktu sakratul maut, adakah sudah persiapan? Nang apabila sakratul maut kadeta cabut iman, adakah? Lalu ujar Rasulullah, akhbarani Jibril anna la ilaha illallah unsul muslim inda mautihi. Ujar Rasulullah, telah mahabarakan kepadaku oleh malaikat Jibril bahwasanya siapa nang memperbanyak mengucap la ilaha illallah, maka kaina orang itu selamat waktu sakratul maut, tenang, bebas. Bebas itu artinya kada kawasitan leluasa menggudainya. Ini persiapan gesan isuk waktu sakratul maut. Ujar Rasulullah, akhbarani Jibrilu, telah mahabarakan kepadaku oleh malaikat Jibril anna la ilaha illallah unsul muslim inda mautihi, bahwasanya siapa nang memperbanyak mengucap la ilaha illallah, jinak kena waktunya hendak mati. Maksudnya kadeta cabut iman. Benyaki kalau hundah tahu nih ilmu, hundah tahu benyaki, mudahan kadeta cabut iman kan membenyaki la ilaha illallah tadi kan. Ujar Imam Samarkandi, siapa nang membaca la ilaha illallah sekali aja, la ilaha illallah, ikhlas tapinya, ikhlas dalam keadaan ikhlas, walaupun hatinya mahayabang ke manakah? Tahu mahayabang bian mahayabang, layau hati ini tak ke manakah hati membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, kaciuman sudah bau iwak di belakang nih, makanan nih kalau lah parut bener asal par dena. Insyaallah kita kada sholat maghrib sudah empihan. Ini bebaktu kata deh panitia. Bebetas kata di waktunya. Amna bebetas sambil tekan aja berapa betasnya kan. Tapi amun ulun asa kurang ulun tambahi seorang. Kada. Kalau aya satu mat lagi nah. Mat lagi. Nggih. Ke mana tadi ya? Bahwasanya la ilaha illallah tadi ujar siapa tadi? Tahalat tibangnya, tahalat ngono teh pandir teh. Ujar imannya, untung ada guru di sini. Jadi nyaman ada guru. Itu. Inya buhan ini tahu aja cuman kada ini berucap. Kenapa? Kalau salah. Itu. Ini penonton bayaran nang di muka nih ya. Itu. Maksudnya bayaran di akhirat kena bayarannya kan. Mudah-mudahan dapat keridhaan Allah, mudah-mudahan menyenangkan Rasulullah ya kelak, mudah-mudahan Rasulullah senang berkat kita hadir di sini ya kelak. Itu maksudnya bayarannya. Itu musuhna kita bayari duit kada dia juga lan beri. Nah, jadi ujar Imam Samarkandi, siapa nang membaca la ilaha illallah sekali ikhlas tapinya hal keadaannya, walaupun hatinya mahaya bangka lain, kamana kepikiran sekurang-kurangnya diberi Allah Ta'ala 10 kebaikan. Satu kebaikan itu kaina kalau kita diganti lawan dunia, lawan barang seisinya, amun kita sudah mati kedahakun. Nyam sudah mati itu dibayar lawan Fortuner dahakun.
Kalau pangsia pahala diganti lawan Fortuner, lawan Alphard. Alphard kan pengarangnya nah, motor ngaran motor. Itu ulun tahu motor Karimon was to. Ampun ulun Karimon. Itu aja nang hafal. Itu. Nah, satu kebaikan itu kaina amun hendak dihurupi lawan dunia dan barang seisinya dahakun urana sudah mati itu nah. Atau di akhirat demau. Ini sekurang-kurangnya dibalas oleh Allah Ta'ala siapa nang sekali membaca la ilaha illallah tapi dengan syarat ikhlas. Ikhlas tapinya 10 kebaikan. Kan? Satu aja tadi luar biasa, ini 10. Siapa nang membaca la ilaha illallah dalam keadaan ikhlas, hatinya ingat akhirat. Ada tadi ingat ke pasar misalnya, ke Padang, kemana-mana kah? Ingat. Ada nang kedua ini hatinya ingat akhirat. Waktu membaca, mudahan jadi pahala, mudahan kena manang timbangan amal kebaikan kena di akhirat, mudahan jadi mengawani kena dalam kubur, membila dalam kubur, maka diberi oleh Allah Ta'ala 700 kebaikan. Sambil membaca la ilaha illallah tetangis la ilaha illallah. Asa banyak berisi dosa, perlu amal kebaikan kan mudahan selamatan berakatan memperbanyak la ilaha illallah tadi gimana? Diberi oleh Allah Ta'ala 700 kebaikan. Lalu ujar Imam Samarkandi lagi, siapa nang membaca la ilaha illallah dalam keadaan ikhlas, hatinya ingat lawan akhirat, hatinya nang apa? Ingat lawan Allah. Inya waktu membaca dia apa? Ingat lawan Allah. La ilaha illallah. Ujarnya kadada nang bubujuran disembah kecuali Allah. Bubujuran di hatinya kayak itu, yakinnya dikatakannya kayak itu. Pian haja ya Allah nang jadi Tuhan sebujurannya. Itu. Kadada nang disembah, nang paling berhak disembah, nang sebujuran disembah kecuali pian ya Allah. Kayak itu. Nikmat pian ya Allah banyak benar di diri ulun sudah. Ingat jalan Allah. Berapa pahalanya kira-kira? Pahalanya nang inya sekali membaca la ilaha illallah tadi, bumi lawan langit nih hibak lawan pahalanya. Saking baiknya kada gempang kadep balasan Allah Ta'ala nih nah. Matiem Allah Ta'ala tuh napa basic karunia nang luas. Maja sekali membaca kayak itu balasan itu mudah bagi Allah Ta'ala. Amun bagi kita mau sulit. Siapa yang membaca la ilaha illallah sekali diberi 10 juta, aku napian beri 10 juta. Baca kem sekali la ilaha illallah, aku beri duit 10 juta. Kenyamanan. Nah itu. Bila lebih khusyuk beri 700 juta. Asa jauh. Lebih lagi bagusnya nih bacaan lawan hati-hatinya. Bagus. Ingat lawan Allah Ta'ala, beri sahibak langit lawan bumi nih. Duit kesannya semuaan. Di hadapan duitnya juga kadede. Itu. Tapi amun bagi Allah Ta'ala itu mudah. Kadede nang sulit bagi Allah Ta'ala kalau sidin mahandake. Jadi ujar Allah Ta'ala, hendaklah tiap-tiap diri memeriksa tadi. Memperiksa adakah sudah persediaan gasan isok. Satu tadi nang isok tadi ini maka berapa buting kan nih? Isok nih maksudnya nih maka jam 3 sudah para. Ada apa ya lah? Lalawas sabakas juga di sini. Itu. Kada bapak kalau guru lah, talawasi sedikit. Kada apa aja sih Den. Ujar ulun. Nang kedua nang dimaksud isok tuh apa? Di dalam kubur. Adakah ujar Allah Ta'ala sudah persiapan gesan di dalam kubur sango? Jadi jangan hanya memikirkan adakah isok nang gesan dimakan, gesan minggu dudi nang gesan dimakan. Hari raya nang kegesan dipakai. Pikirakan adakah di nanggesan di dalam kubur kena amal ibadah nang mengawani kita. Nang supaya kita tanang di dalam kubur. Jadi raudatun min riyadil jannah kubur. Ujar Rasulullah napa suratut tabarak hiyal mani'atu an azabil qabri. Itu kalau guru lah. Surah Tabarak itu kena nang menegahakan daripada azab kubur. Ini amalan yang baik. Amalan nang apa lagi silahkan aja. Tak masuk surah Tabarak. Beuntung siapa ada nih nah nang membaca surah Tabarak sehari sekali misalnya malam ke subuh kah atau siang kah mau kata baca malam ya kalau asal ada itu bubujuran orang sugih. Sugih harta
amun dikubur sakit, miskin ngarannya. Apalagi di dunia sugih dikubur nyaman. Nah itu nang mantap, itu nang bagus, itu nang ya harap pikiran kayak apa caranya jangan sugih di dunia aja aku nih, ujar orang misalnya kan, supaya sugih juga di dalam kubur. Ujar guru semalam jah surah Tabarak jadi baca bagus jah. Nah baca mantap toh. Ini ngarannya nang hibat pemikiran. Ya Allah, ini gara-gara kehendakan sugih becari behimat sampai yang tertinggal, sampai yang 5 waktu. Sedangkan itu napa pondasi agama di diri. Ya itulah pondasi. Kalau ngarannya nang di bawah mana nang sebelum dipasangi apa toh ngarannya toh. Ya anggap itulah itu. Nah, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu tiang agama. Siapa nang mandiriakannya, maka mandiriakan agama di dirinya seorang. Amun agama itu tetap tegak kai. Agama di diri masing-masing maksudnya. Siapa nama meninggalkan sembahyang sama meruntuhkan agama di dirinya seorang. Bahkan syarat ibadah nang lain diterima, itu ibadah sembahyangnya harus terima dulu. Jadi ada ibadah nang menjadi syarat sah ibadah nang lain, termasuk sembahyang. Ada lagi gawian nang menjadi syarat sah ibadah nang lain, taat lawan kuitan. Salah satun, yalah. La yanfa'u ma'ahuna amalun. Ada 3. Apabila ada nang 3 ini atau salah satu daripada nang 3 di diri kita, la yanfa'u amal, kada bermanfaat amal. Nang pertama asyirku billah, syirik kan Allah, itu kada bermanfaat amal. Rajin sembahyang tapi syirik. Nang kedua wa uququl liwalidain. Wa uququl walidain, durhaka kanu kuitan atau kepada salah satu. Mesti banyak sembahyang, banyak puasa, naik haji kalau kawat tiap tahun, umrah tiap bulan, kuitan sakit hati gara-gara seorang. Salahna anak nih maksudnya kan, jangan harap masuk surga. La yanfa'u ma'ahuna amalun, kada bermanfaat bila ada nang 3 tadi amal nang lain. Asyirku billah wa uququl atau wa uququl walidain kah wa uququl liwalidain kah. Wal firaru minaz zahfi, dan lari daripada perang. Termasuk tadi lari apa tadi? Durhaka lawan kuitan. Ini bisa pian sambayang rajin lawan kuitan wani benar. Kuitan ditamparnya, ujar guru luput benar kam tuh nampar kuitan. Luput kah? Karena aja kopiah sidin tak ipai. Orang luput gawiannya, lain luput menampar di kopiah di kepala. Itu. Nah apalagi kayaknya waktu dibangkit tuh isok juga. Ujar Allah Ta'ala tadi kalau udah ke persediaan, adakah diperiksa diri persediaan gesan hari isok ya Allah. Yang pertama tadi napa? Sakratul maut, banyak la ilaha illallah. Yang kedua sanggup di dalam kubur, baca surah Tabarak atau salawat kah? Bagus benar. Salawat tuh yang luar biasa. Ya kalau kita mahalat sedikit jadi tak panjang kita pulang kisahnya ya kalau. Gitu. Ujar Rasulullah inna aulan nasibi, bahwasanya paling aula manusia denganku siapa? Aksaruhum alayya salatan. Inna aulan nasibi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan. Bahwasanya paling aula manusia denganku hari kiamat paling banyak bersalawat karena aku ujar Rasulullah. Ayyakni aqrabahum minni wa ahaqqahum bi syafaati aksaruhum alayya salatan fid dunya. Orang nang paling berhak ujar Rasulullah kena parak lawan aku. Orang nang paling berhak kena mendapatkan syafaatku hari kiamat. Orang nang paling banyak bersalawat waktu di dunia. Lianna kasratas salati alaih tadullu ala sidqil mahabbah. Karena bahwasanya banyaknya bersalawat kepada Rasulullah menunjukkan orang itu bujur-bujur cinta kan Rasulullah. Amun kada bujur-bujur cinta jeherepan hakun memperbanyak salawat. Ya Allah. Wa kamalil wasilah ujar Rasulullah. Itu tafsirannya. Dan sempurnanya raitan.
Bila orang tuh katuju bersalawat itu bergembiraan apa? Itu berarti ada raitan lawan Rasulullah. Tarait udah tahubung hatinya lawan Rasulullah. Amun dasar tadinding hati orang itu lawan Rasulullah, kulir maksudnya. Kulir bersalawat sekali gen kulir. Tapi amun dasar ada raitan sudah hati lawan Rasulullah, inya cinta lawan Rasulullah, Rasulullah sudah cinta kanu inya, pasti rajin bersalawat. Inya pian amun membuka hakikat salawat na ulun pelajari. Kita tuh bila kawa bersalawat, bukan kita nang hakikatnya menggenang Rasulullah, tapi Rasulullah nang menggenang kita. Kenapa? Sedikit jua pun kita kada kau berucap kecuali takdir Allah. Tapi Allah Ta'ala memperlakukan kita tuh karena tak pandang Nabi Muhammad. Rasulullah menggenang kita sehingga hati kita dibukakan oleh Allah Ta'ala dan muntung kita dimudahkan oleh Allah Ta'ala mengucap salawat. Nggih? Amun zahirnya, coba pandang zahir coba. Kalau kita bersalawat itu pasti kita menggenang Rasulullah gitu kalau. Amun hakikatnya kalau orang itu kau bersalawat itu Rasulullah menggenang berdahulu. Itu nang menggembirakan ulun waktu belajar. Siapa nang kau bersalawat, mau ucap salawat kepada Rasulullah sekali kah, dua kali kah, banyak bagus lagi, itu menandakan orang itu digenang oleh Rasulullah. Apabila orang itu sudah digenang oleh Rasulullah, dicintai oleh Rasulullah, hakun kada hakun pasti rancaknya mengucap salawat ke Rasulullah. Itu hakikat salawat yang sebujurannya. Jadi amun pian kau mengucap salawat umat bergembira habian lagi, itu tanda berarti pian dirinduakan oleh Rasulullah. Zahirnya kita nang merinduakan Rasulullah, hakikatnya Rasulullah nang berdahulu menggenang kita, sehingga tegeritik hati kita hendak berucap salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat tuh sekurang-kurangnya sekali dibaca 10 rahmat. Ini nang kada pakai hati. Maksudnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, misalnya nih orang berpintaan di pinggir jalan, ditimbai orang duit kalau masih terima kasih banyaklah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya. Nya marga kesukaan ditimbai benaham. Nggih, marga kesukaan timbai lalu nya berucap salawat bagus timbai terus, zaman banyak orang tuh bersalawat. Ya Allah. Sekali bersalawat itu sekurang-kurangnya dapat 10 rahmat. Ini nang kada pakai hati. Berucap di muntung haji hati tak kemana kah? Marga kesukaan tadi kan ditimbai duit tadi. Lawan apalagi diberi oleh Allah Ta'ala beberapa gunung pahala. Orang bersalawat pakai muntung haji kada pakai hati teh. Dan dimintakan oleh malaikat nang banyak keampunan dan didoakan kebaikan-kebaikan oleh malaikat. Lalu sahabat betakon, ya Rasulullah, amun orang itu amun ada orang bersalawat kanopian tapi pakai hati, Allahumma, Allah tuh kembalinya salli jenya ke Allah pulang, curahkan rahmat pian ya Allah jenya ala sayyidina Muhammadin, atas junjungan kami Nabi Muhammad. Fokusnya hatinya lawan Nabi Muhammad, bujur-bujur dipintakan. Tapi Nabi Muhammad kada behejet lawan permintaan kita nang behejet mau ucap salawat ke Siden supaya kita dapat rahmat Siden. Ya Rasulullah, amun orang pakai hati kayak apa bersalawat? Balasannya nang kayak apa? Berapa rahmat? Ujar Rasulullah, aku kada tahu Siden berapa rahmat kadang diturunkan Allah Ta'ala. Hujan rahmat Siden kada nang tahunya. Malaikat kan kada kau hitung. Sekali bersalawat. Busyara lana, ujar buhut tadi kelak. Jadinya busra lana, kau gembiraan bagi kita ajanya. Di hati, dimaknai terus sampai ke Rasulullah. Bujuran tujuan hati ini sampai ke Allah Ta'ala, ke Rasulullah. Itu. Maka sekali mengucap salawat tadi, ujar Rasulullah, wahai sahabat, aku kada tahu berapa kalau pahalanya banyaknya tuh hujan berapa rahmat? Hujan rahmat. Berapa gunung dapat pahala? Orang nang bersalawat pakai hati walaupun sekali. Ujar Rasulullah, kada tahu berapa gunung kah? Saking banyaknya. Berapa keampunan nang dimintakan malaikat, berapa doa kebaikan nang dimohonkan malaikat. Aku kada tahu juga Rasulullah saking banyaknya.
Nang 10 rahmat satu dibalas 10 rahmat itu sekurang-kurangnya nang kada pakai hati waktu mengucap salawat tadi. Beuntung orang nama perbanyak salawat tadi. Banyak berisi rahmat Allah Ta'ala, banyak berisi pahala, banyak harapan diampuni Allah Ta'ala dosa. Terus lagi, nang apa nang dimaksud hari esok tadi pulang? Nang dimaksud hari esok tadi pulang, tadi nang pertama apa dapat tadi ya? Sakratul maut, kubur, dibangkit tadilah, dibangkit tadi. Nang apa amalannya? Kan waktu dibangkit tuh kena dalam keadaan apa? Uryan, telanjang. Jadi itu kalau masa itu kada berpakaian, kada ada makanan, kada ada minuman. Itu masa kacarai melihat makanan minuman nah betul nah. Cuman berdiri ngalihan jangkau. Lalu ujar Rasulullah, man at'amalillah. Siapa nang biasa waktu di dunia memberi makani orang tapi nang lillah. Lillah. Kadang nang tabeles. Ya bisa singgah dulu aja kita nginuman dulu aja nginum. Tapi ada nang diunting. Ya Allah, nak umpat begawi. Nginumi kawan. Adakah kawan gawian aja? Tahu pada ada kawan berisi gawian nih. Ini kada memberi makan orang siapa? Man at'amalillah at'amahum. Siapa waktu di dunia biasa memberi makan orang karena Allah, Allah beri makan kita juga di akhirat. Man saqalillah, siapa nang biasa meminumi orang waktu di dunia nang karena Allah, saqahum, Allah nginumi kita juga di akhirat. Manakala di padang mahsyar asa bilang hendak paget gulu ini kehausan sama ulun juga nih nah. Alang-alang tapi nah. Ya sabar kalau. Ya Allah sabar. Innallaha ma'as sabirin. Apalagi wa man qasalillah, dan siapa nang memberi pakaian karena Allah, memberi tapih biasa waktu kita hidup kan, memberi baju biasa, memberi kupiah biasa, guru aja kawa ambil berkah pian je surban pian je, ngaliham kisahnya nih ya. Nah, siapa nang biasa memberi pakaian ujar Rasulullah waktu hidup di dunia tapi nang lillah, kasahum, Allah beri pakaian kena juenya, sehingga bangkit di kubur ada sudah pakaian tak culup saurang. Kadang ngalihin kayak kita tuh lemah nyurung tangan, tak kait-kait kada tak pakai saurang, malayang saurang masuk ke awak saurang sehingga aurat kada kelihatan. Waktu bangkit sudah pakaian tak pakai. Kayak itu. Lalu nang apa lagi nang dimaksud hari esok tuh nang apa lagi? Sedikit lagi lah, sedikit insya Allah kada sampai ya sedikit lagi sedikit. Nyalang-alang udah baik. Alang-alang beberapa perjalanan lagi nah. Wajib tuntung akan nih Allah. Nang apa lagi nang dimaksud hari esok? Nang dimaksud hari esok nang harus kita taliti ujar Allah Ta'ala, jangan kada ditaliti. Siapakan gesan hari-hari ini nih. Nang apa? Waktu ditimbang amal. Adakah sudah berisi gawian, berisi amal kebaikan nang supaya timbangan amal di kanan nih beret kena daripada di kiri adalah. Adakah kita berpikir nang kaita? Wal tanzur, artinya pikirakan jar Allah Ta'ala, tilik pariksa, adakah sudah kita menyediakan nang apabila ditimbang kena timbangan kebaikan non timbangan kejahatan, manang timbang kebaikan adalah sudah. Bila kadeda siapakan mulai wayahin nih. Lalu nang apa amalannya? Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asqalu ma yud'u fil mizan yaumal qiyamah taqwallah wa husnul khuluq. Paling manimbereti kaina, mengerti kalau manimbereti pian lah. Paling maulah beret di timbangan kanan nih kena nah, waktu ditimbang manang nang apa gawiannya, amalannya taqwallah wa husnul khuluq. Takwa kepada Allah. Hari Jumat masih rancak aja kalau disambut orang. Ittaqullah, je orang sekolah. Nang apa je takwa itu mematuhi perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Wa husnul khuluq, baik akhlak. Baik akhlak kena bila dibuat akhlakul karimah, baik akhlak bila dibuat timbangan kebaikan, timbangan kanan malibuk manangnya. Manang malibuk, sembahyang masih kurang. Misalnya dibuat masih kurang, puasa masih kurang, ambeh dibuat akhlakul karimah, husnul khuluq, manang langsung malibuk. Nang apa nang dimaksud baik akhlak? Ya Allah, antasilaman qata'aka.
Engkau raid orang nah hendak memutus silaturahmi kepada engkau. Ini tetangga pindah maulah pangsarik aja ya Allah. Tetangga, kerabat, keluarga bepandir pindah menyinggung-nyinggung. Adakah? Ya kalau asa kada nyaman didengar telinga nih. Amun diturutakan tak putus keluarga ya kalau tak putus betetangga, tapi inya baik akhlak bagus inya bagus. Orang pindah pades pandiran inya bemanis-manis. Bukan inta puji supaya napa supaya bebagusanan aja. Jangan bakalah hianan ini ngarannya baik akhlak. Baginya mau awan dang sanak. Inya bisa lawan orang sing baik kan lawan dang sanak oma. Ya kalau maaf bener nih. Tak maju pulang. Nah apalagi yang dimaksud baik akhlak, kita kan hendak kalau kita baik akhlak tapi kada tahu nang apa yang dimaksud baik akhlak. Yang pertama anta silaman kata aka, engkau raid orang nah hendak memutus kepada engkau. Kawan hendak memutus pertemanan, kita raid. Keluarga hendak memutus kekeluargaan, kita raid. Apalagi tetangga hendak kada baakuranan, kita baakur-akur. Itu pian kena timbangan amal kena luar biasa berat kena manang timan kebaikan. Nang kedua lagi napa? Wa tu'tiya man haramaka, dan engkau beri orang yang bertegah kepada engkau. Ini 40 tahun udah. Kami atas nama panitia pelaksana haul Kiai Haji Abdul Rahman Sarip yang ke-43 mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada jemaah baik warga Desa Baruhjaya ataupun warga Desa Samuda yang telah membantu terlaksananya acara pada hari ini, baik berupa sumbangan dana, tenaga, pikiran. Alhamdulillah acara pelaksanaan haul Guru Haji Abdul Rahman Sarip yang ke-43 atau yang lebih dikenal dengan Tuan Guru Haji Taris berjalan dengan sukses dan lancar. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Tatayan rumah kadeda, tatayan rumah nih maatarin apa-apa. Padahal rancak bian, rancak tajajak apa ngarnya kulit durian. Menimbekah ke rumah seorang? Astagfirullah aja. Durian kan lain kan aja. Tiara pun asam aja. Oh sakanya sebelah rumah makan durian. 40 tahun kada bisa napa-napa. Tapi inya kada mengharapkan pemberian. Orang baik akhlak kada mengharapkan pemberian orang tadi, inya nang memberi. Walaupun orang ini kada pernah memberi seumur hidup pun inya nang memberi. Maulah gangan dibanyakinya, taulah jadi Rasulullah. Dia tarinya. Maulah apakah pindah kalau nang kau dia tarik. Kayak itu. Nang inya tamakan juga makanan inya tamakan juga, jangan udah hendak besi nya dia tarik. Itu dibuang ngarannya. Itu. Apalagi wa ta'fu amman zalamaka. Dan yang dimaksud baik akhlak itu apa? Engkau maafkan orang yang menzalim engkau. Ini paling ngalih bian. Ini paling ngalih memaafkan orang yang menzalim kita. Tapi inilah sifat Rasulullah. Rasulullah bila lalu sini nak masjid diludahi orang. Ya Allah, bulikan diludahi orang pulang, isok diludahi orang pulang. Kayak itu. Lalu beberapa hari lawas kayak itu aja, sekalinya beta pintang lalu kena kesudahannya. Mana aja sih nang di atas semalam tuh kada lagi. Di atas itu tuh kada lagi mau ludahi. Hati-hatilah di bawah kalau diludahi buannya. Di atas. Nya pemaaf juatin nang di bawah aja. Itu. Kan. Jadi Rasulullah bertakun kana sahabat, kana orang lain, mana nang orang semalam nang ada di atas luteng tuh. Dan kada menyambat siapa nang meludahi semalam tuh ada. Ini orang nang hebat, orang baik akhlak. Amun kita, mana yun orang nang semalam nang rancak meludahi aku semalam situ toh. Jadi kada. Mana aja sih orang semalam nang rancak di atas situ bila aku lalu ada masihnya aja. Ujar orang garing. Oh garing kah aja. Diilangi siden. Garing nih rancak meludahi siden. Garing diilangi. Amun kita mau haji pang mailangi. Han bungo. Katulahan kalau kena aku. Kada tahu lagi nak aku nih. Kita bisa kayak itu. Ada sini kada garing napa aja siden. Jepa siden. Oh panas awak. Han. Ibarat bisa siden menambahi orang yang kalau memberi solusi makan obat paracetamol aja siden. Ibarat kita. Itu ibarat kita. Itu. Lalu nang apa?
Ujar orang ini, kakawananku aja kakawanan akrab nih, bubuhan abu-abuan nih, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu siapa-siapakah, itu belum lagi bilang. Pian orang pamulaan mah ilangi ulun, padahal pian ulun ludahi tiap hari ulun hinaakan. Tapi dengan kebaikan akhlak pian luar biasa. Saksikan mulai saat ini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Ayo, berakatan baik akhlak. Hah? Jadi kena apabila kita nang baik akhlak ini kena ditimbang sebelah kanan niscaya menang. Artinya menang tuh menimbarati benar. Menimbarati benar. Nah apalagi nang dimaksud hari isok tuh, nah apalagi sebuting barang lagi nah. Ya mudah-mudahan cepat tuntong nah. Nang dimaksud hari isok nih apa? Kalau perlu masuk surga begairi hisab, disirat seperti kilat menyambar. Nang apa amalannya? Nang nyaman aja nah. Ya kalau ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa inna talibal ilmi wal mar'atal muti'ata li zawjiha wal waladal barra li walidayh yadkhuluna jannata bighairi hisab. Siapapun yang menuntut ilmu, wa inna talibal ilmi, bahwasanya penuntut ilmu, insyaallah guru kena banyak nang datang kena cenah majelis taklim kena. Ya Allah. Amun kada datang juta lalu benar. Ya Allah, nang kada biasa insyaallah kena datang apabila majelis taklim masih di sini. Malam nia, insya Allah banyak malam nia, ya kalau, yalah, nah, guru kah, remnya, pian kah, alhamdulillah, jadi hakun belepah mendatangkan ke sini, ayat. Wa inna talibal ilmi, bahwasanya penuntut ilmu wal mar'atal muti'ata li zawjiha, dan bibinian nang bakti lawan lakinya, besa kampung hajulan. Wal waladal barra li walidayh yadkhuluna jannata bighairi hisab. Termasuk penuntut ilmu tadi. Penuntut ilmu asal masih menuntut ilmu aja mati, kada sarana harus pas-pasan berhadapan dengan guru mati. Mudahan aku nih mati malam ini aja. Kada sarana. Biar mati di rumah tapi niat hati masih hendak menyambung menuntut ilmu. Misalnya kan malam ini malam salah-salah. Kena pulang ambeh malam ini pulang berniat pulang mudahan mau umur malam salah sadudi menuntut pulang ya kalau kanu guru nih itu ngarannya penuntut ilmu mati di sasalaknya kaina kesudahannya tahu sasalah pian lah misalnya hari Jumatnya kah hari Sabtunya kah mati ibaratnya kesudahannya toh itu ngarannya penuntut ilmu masih aja kada sarana harus mati di masjid kena bila garing bawa aku ke masjid lah bila aku banget kena udah hungak-hungak bawa ke masjid suruh guru malah jere tata lu paham nang penting bakal lanjutan menuntut ilmu bila seminggu sekali tiap minggu datangi berniat tarus-tarusan selama masih diberi Tuhan kesempatan itu ngarannya penuntut ilmu bila mati dalam keadaan menuntut ilmu yadkhulunal jannata bighairi hisab masuk surga kada berhitungan ujar abah guru sekumpul ambah dibangkit di kubur langsung tak halaman surga kada tahu kisah orang betimbang amal kada tahu orang menyuberang disirat kada tahu orang di mahsyar nang sakitnya luar biasanya kada tahu siapa salah satunya tadi penuntut ilmu han beuntung pian amun tabuka hati hendak menuntut ilmu beuntung benar ayo to wal mar'atal muti'ata li zawjiha dan bibinian nang bakti lawan lakinya ne bibinian lah Hoi binian, tak masuk toh. Kita, laki mati misalnya, waktu laki mati rida kanu bini, itu ngarannya bakti. Atau bini mati berdahulu, laki rida, nyaman aku bebini biasa aja lah. Kada maksudnya itu nah, itu. Rida dalam keadaan rida laki yadkhuluna jannata bighairi hisab anak lagi nang bakti wal waladal barra liwalidayh anak nang bakti lawan kuitan nah amun kaini pang kisahnya nih amun kaini kisahnya waktu dahulu pas tapintang macal kan dahulu kada dibubuliki lagi kalau payah ini menyasal sudah nih Tuhan sudah berangnya tahu jadinya arti nang sakit hati kuitan kan seorang bisi anak udah tahu juga
Lagi dahulu seorang waktu kuitan hidup pindah rancak maulah kuitan menangis. Rancak mangangalih kuitan sedih rancak seorang maulah gawin kayak nito. Kuitan sudah mati, lalu wah ini kita betubat, menyesal kayak apa? Beresihi kubur kuitan. Ya kalau rancak-rancak hadiah pahala, bacakan Yasin, bacakan surat Tabarak, bacakan ayat Quran, bacakan salawat, hadiahkan kalau perlu tiap hari. Maka nang asalnya durhaka lawan kuitan tulisannya waktu sidin masih hidup, maka dibalik oleh Allah Ta'ala tulisannya menjadi anak nang bakti. Itu disana ada pelajarannya kayak itu. Kadang nang beta tarawahan kada kasihan kena kalau nang dahulu macal wah ini betubat kuitan sudah mati, kada usaha betubat jamun lakun aja kada lagi pangkuitan ya kada, masih ada kesempatan selama kitanya masih hidup, masih ada kesempatan kita menjadi anak nang bakti. Baca akan Yasin, baca akan ayat Quran, apakah bacakan salawat, kita bersedekah ke masjid. Nih membangun apa di masjid ada pulang. Nah menyumbang ke masjid pian misalnya niatakan gesan kawitan pahalanya itu bakti ngarannya pian. Walaupun lagi beheri menyakit hatian kuitan senang di dalam kubur pian. Itu karena yang paling penting digenang kuitan toh ditolong waktu sudah di dalam kubur. Itu waktu sudah di dalam kubur. Itu habis saya kalau sudahnya masuk surga bigir hisap juga bang sudah ya kalau habis saya sudah. Itu nah jadi ulun minta ridha, minta maaf seandainya di dalam penyampaian ulun tadi ada kata-kata nang kurang berkenan di hati pian, ada nang kayak menyinggung-nyinggung lawan pian, lebih-lebih lagi lawan bubuhan tuan guru ulun minta ridha, minta halal beritaan guru lah, ulun minta ridha, minta halal beritaan. Nah jadi cukup sampai di sini. Tolong doa aja, tolong doa kamilah, tolong doa kami sekeluargaan, mudah-mudahan kami dijadikan Allah Ta'ala orang nang beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Salah khilaf ampun maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama panitia pelaksana haul Kiai Haji Abdurrahman Sarip yang ke-43 mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada jemaah baik warga Desa Barujaya ataupun warga Desa Samuda yang telah membantu terlaksananya acara pada hari ini, baik berupa sumbangan dana, tenaga, pikiran. Alhamdulillah acara pelaksanaan haul Guru Haji Abdurrahman Sarip yang ke-43 atau yang lebih dikenal dengan Tuan Guru Haji Taris berjalan dengan sukses dan lancar. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih.